WplabobiEMO baby. O'n i yn y car, gyrru nôl o'r gwaith, pan glywes i am farwolaeth Emyr. A dwi eisiau raglen yma i fod yn gatharsis ac yn deyrnged i ffrind pell. A dwi eisiau chwarae chydig o'r caneuon nath e chwarae arnyn nhw. Wrth i fi glywed nhw nawr, newydd trio checio bod nhw'n alright i chwarae o ran technoleg y peth. A dwi eisiau gwneud hwn i deulu Emyr, i ddangos iddyn nhw pa mor hyfryd oedd hi'n nabod e pan oedden ni yn 18, 19, 20 mlwydd oed, 21 mlwydd oed. Yn ffrindiau, oedd e'n aelod o band Siencyn Trempyn, a oedd e'n ffrind wedyn, oedd yn cynghori ac yn cyfrannu ei ddoniau cerddorol ac yn rhoi cyfarwyddyd i fi. Pa gan o'n i'n rhoi cyfrifoldeb iddo fe i ddewis o'r holl ganeuon o'n i wedi recordio ar caset. O'n i'n dweud wrth dewis un o'r reina mwyn i fi wneud fideo ar raglen fideo naw. A fe oedd yn dewis. A nawn ni glywed nhw mewn munud, ond dwi jyst eisiau dangos fy mharch a diolchgarwch iddo fe am fod yn ffrind annwyl ar y pryd ac yn andros o dyner, bachan ifanc, andros o dyner a sensitif. A dwi'n falch yn y flynyddoedd diwetha, o'n i'm yn gwybod beth yn union oedd yn bod arno fe, ond o'n i'n falch bod fi'n gallu danfon negeseuon iddo fe. A'r un nawlan nes i ddweud oedd caru ti. A nath e ddweud yr un peth. A just wrth edrych ar ein nawr, dwi'n cofio cael hwn, rhyddhau hwn, pan o'n i'n mynd trwy cyfnod anodd. Dyma oedd fy catharsis i, sef caneuon 1986 i 1995. A roedd weles i Emyr ar faes yr Eisteddfod. Pa flwyddyn oedd e? 96 siwr o fod. Oedd Super Furries efo'i tank nhw yna, a ni wedi penderfynu trio ryddhau hwn a gobeithio gwerthu miloedd. A pwy ddath ata fi yn awyddus i weld. A ni'n gallu dweud wrth efo agor e bod e'n siomedig efo fy ymdrechion i roi. Nawr te, oes llun o M yn y clawd tu fewn? Dwi'n meddwl bod na. Mae llun o Dicw, mae llun o Daf a Dicw yn y fan fyna fi o'n i'n gyrru rownd. Ond oedd Emyr yn aelod o Siencyn Trempyn, ein grŵp ni yn coleg yn 1985. Triawd oedden ni ddechrau wedyn nath Emyr yn ei frwdfrydedd ymuno efo ni, a aethon ni ar antur hyfryd iawn. Oedd e'n hyfryd. Chwaraeon ni gig yn London School of Economics. Hwna oedd ein uchafbwynt ar y pryd. Mae yna luniau hyfryd neu rannu nhw eto ar Twitter. A wrth edrych ar y lluniau, ti'n sylweddoli faint o anwyldeb oedd yn perthyn. Bydde fe ddim wedi brifo Claren. O wedyn, dwi newydd rando ar Bety a'i phobl yn rhaglen o 2017. A ti'n sylweddoli
bychan penderfynol ac annwyl. So, da ni'n mynd i chwarae cwpl o ganeuon. Na, just tameidiau o, nid y caneuon i gyd, just tameidiau o Siencyn Trempyn yn 1986. A ti'n ma beth, pan tua 5 mlynedd yn ôl, nath Far Out rhyddhau album Ni yw Led Zepp. Os gen i gopi o hwnna, dwi ddim yn siŵr os oes gen i gopi o'n fe. Na, dwi ddim yn meddwl. Oedd Emyr ar y pryd wedi ymuno fy ni. O'n i'n chwarae lot o gigs, a oedd e'n chwarae synthesizer. A doedden ni ddim yn trafod y caneuon fel y cyfryw. O'n i jyst yn profi'r egni a'r trefniadau yn dod yn fyrfyfyr iawn ac yn unwaith oedd pobl yn gwybod be o'n nhw'n wneud, dyna ni. A ar y caset cynnar na, oedd popeth yn ffitio yn hyfryd. A dwi'n siŵr mai Emyr y cherddor oedd yn gwybod pryd a sut i chwarae pethau. Oedden ni llawn egni a byrlwm a chyffro, brwdfrydedd. A dwi yn ddiolchgar i oherwydd mae wedi dweud pethau caredig amdano fi. A mae jyst yn drist. Dwi wedi dweud wrth Mrs P o'r lawgrisiau. Pwy? Mae jyst yn drist bod ni'n colli cysylltiad. Ond oedd yn gwybod, dwi'n ddiolchgar iawn i wybod bod e'n gwybod bod ni wedi gwerthfawrogi yr amseroedd gawson ni efo'n gilydd. Pan oedden ni'n iau. Dwi'n cofio fe hefyd fysa Dicw a Daf yn cytuno efo hwn. Pan o'n i yn y fan goch, un o fe atgofion gorau, ar ôl recordio hon, gwrandwch ar hon yn gyntaf, na i ddorffen y stori wedyn. Sut ddath Emyr i ymuno efo grŵp Siencyn Trempyn? Wel, oedd gynnon ni 2 merch yn ei plith nhw, Sian Cothi. A oedd ddim yn aelod ar y pryd. So, yn lle cael y 2 ferch gantores hyfryd, Heledd oedd y llall a maddeuwch i fi, dwi ddim yn cofio enw'r drydedd ar hyn o bryd. Sorry. Ond gawson ni i gymryd i lle nhw. Oherwydd oedden ni eisiau bod yn fwy wrol a rockist. Ar ôl ni recordio'r sesiwn yma yn studio Richard Morris, roedden ni'n dychwelyd wedi syni bod ni wedi llwyddo recordio'r 2 can. Mae popeth yn bosib mewn gwlad Mickey Mouse, sesiwn Radio Cymru, Diwedd y Byd, sesiwn Radio Cymru, a Bethan y gan yna. Ni newydd glywed. A oedd Emyr ar y pryd yn fan enfawr o'r Waterboys, a roedd Dicw a Daf a Emyr am ryw reswm yn canu B-side gan R.E.M. o'r enw Oh Superman. A petawn ni'n gofyn i bobl gynrychioli'r blynyddoedd yna, dyna'r caneuon fydden ni'n mae yna gan Waterboys o'r enw Trumpets. Oedd Emyr yn canu trwmped wedyn, yn doedd, efo arfer anfad. A mae yna lot o sôn ar Twitter hyn o bryd ynglyn â'i waith efo Angst Music fel label recordio. Ond roedd Emyr yn gerddor aruthrol.
Dyna pam dwi'n neud y rhaglen yma. Dwi eisiau pobl i glywed beth nath e, oherwydd dyw radio crymu ddim yn chwarae caneuon ma nawr, fel fysa yn dweud. So, oedd y pedwar ohono ni wedi cynhyrfu'n llwyr fyna wrth recordio'r pethau yma, a gafodd hwnna lot o airplay a the ar y gyset cadw rei at 86. A wedyn wnaethon ni recordio sawl yn stiwdio gitarydd Rhiannon Thomas o'r band yn Felin Heli. Bydde fe'n neis cael chwarae hwnna nawr, actually. Ewn ni nôl at hwnna, cos allai droi e lan unwaith mae'r modau yn caniatau. Dwi ddim eisiau brysio hwn chwaith. Dwi eisiau siarad a mwynhau a talu clod iddo fe. Oherwydd mae wedi marw a mae mor drist. Fe es I yn mewn yngladd cymydog tua just cyndolig, a oedd un o'r galarwyr yna yn gofyn os o'n i'n nabod Emyr Glyn. Oedd hi'n cofio fi o ddyddiau Aberystwyth, a ges I sioc i glywed bod e wedi bod yn sawl mor wael. A dros y blynyddoedd hefyd, dwi wedi bod yn awyddus I. O'n I yn awyddus I gael Dicw a Daf a Emyr nôl efo'i gilydd. Rownd bwrdd yn hel atgofion. Ond fi yw hwnna, oherwydd ni'n buddsoddi lot o emosiwn pan I ni mewn band, a mae'r atgofion yn gryf iawn gan bod nhw'n aml synhwyraidd. Mae'r lluniau gyda ni I brofi y berthynas agosod gyda ni. Yn diflannodd e'n gyflym iawn hefyd. Ond oherwydd y glid cryf yna oedd yn y profiadau creadigol. Dyna pam dwi'n neud y rhaglen yma, a dyna pam nes I deimlo'n eithriadol o drist yn y car. Roeddwn i'n briod efo rhywun oedd yn yr un mor benderfynol a oherwydd hynny, fe aeth ein llwybrau ni. O'n I eisiau bod yn ddyn teulu, a felly mae yna stori ddiddorol wrth I ni ryddhau'r sawl, yr olwyn fawr a nid seithi Ronald Reagan, beth oedd enw'r llall, yr eiliad olaf. Oedd yn chwarae arnyn nhw, a ar ôl 3 mis o fod efo'n gilydd fel band, nes I gyhoeddi yn annisgwyl iawn iddyn nhw, ac yn brach yn annisgwyl I fi hefyd, bod y band yn chwalu. A oedd hwnna ar lwyfan yn ymhabell Steddfod Porthmadog, falle oedd e, dwi'n gwybod, yn 1987. Lle oedden ni wedi cyrraedd ein hanterth fel grŵp, dynes i'r plwg ar y cyfan, a fe frifodd hwnna y 3, Emo, Dafydd a Dicw. Ond oedd rhaid fi wneud mwyn
amddiffyn fy statws fel dyn teulu. So nath hwnna roi bollt rhwng ein, nid gododd e wal yn ein perthynas ni. Ond, ddiolchgar iawn, gafodd job yn criw byw, a rhaid i ni ailgysylltu, a roeddes i, oedd gennau gymaint o barch iddo fe. Roeddes i rhyddid iddo fe i ddewis pa ganeuon o'n i'n neud ar gyfer fideo naw. Dyna faint o ffydd oedd gennau i yn ynddo fe. Newn ni glywed y gan yna. Newn ni wrando ar Bethan i gyd. Sa'n mynd i frysio, ond dwi'n ni adael i chi glywed beth oedd e'n cyfrannu i ni. Dyma pam dwi'n neud o'r raglen. Pawb arall yn gwybod am angst music, a chi'n gwybod beth sy'n rhyfedd? Dwi eisiau dweud hwnna wrthych chi. Neithiwr, o'n i'n gwylio, o'n i yn y bath, o'n i'n gwylio rhaglen YouTube Andy Gardner, oedd e'n sôn am y 10 album pwysica sy erioed wedi cael ei ryddhau yn y byd erioed. A rhif 9 wedodd e Velvet Underground. A chi'n gwybod pwy nes i feddwl amdano fe? Neithiwr. Yn gwbl amlwg, y peth cynta pan i chi'n meddwl am Emyr Glyn Williams yw Chris T. Nico. Oedd e'n caru, o'n i'm yn gwybod pwy oedd yr Velvet Underground, a nes i feddwl am o'n neithiwr. Nes i feddwl amdano fe am oriau wedyn, am Nico, am Velvet Underground, ac am Emyr Glyn Williams. Ond dyw hwnna'n rhyfedd. A o'n i'n gweddio am Emyr. O'n i'n... Ges i sioc aruthrol yn y car heddi, a dyna pam dwi'n neud y rhaglen yma, mwyn i chi glywed pam fod e'n bwysig i fi.
sŵn da. Gafodd e sŵn da ar hwnna. Oedd e'n newid. Oedd e'n troi ni mewn i fand sgleiniog, llyfn, mwy cerddorol. So, Dafydd ar y bas, Dicw ar y drums, Emo ar yr allweddellau, a Bobsy ar y gitar ac yn canu. So, gyda hwnna oedd cofio cystadlu yn steddfodau cerddorol, beth yn galw rhyngols ynde. Oedd rheina'n pan oedd y bands yn cystadlu yn erbyn ei gilydd. A am gyfnod, credwch neu beidio, roedden ni'n band oedd yn gwella. Oedden ni'n chwarae gigs. A oedden ni'n mwynhau. Gawson ni lot o hwyl. So, y gan nesaf dwi eisiau chwarae i chi yw hwn. Lle mae hwnna? Lle mae'r dyfodol yn felys? 1989, 92 oedd hwnna, ie? 91. So mae'r byffin mwyaf yn y byd yn dod yn gyntaf, sef gwrandwch ar hon. Dyma a fi, red, yn y flwyddyn 90. Blwyddyn 90, okay? Now, 1990. A dwi'n meddwl mae Emyr ddwedodd wrtho fi, mae rhaid ti wneud y gan yna. Mae rhaid ti wneud y byffin mwyaf yn y byd. A oedd e'n gweithio gyda Geraint Jarman, fel da chi wedi clywed ar Bety a'i phobl, a mi ddwedodd e, newn ni e. A mae hwn yn hollol, mae hwn yn ffricio fi mas nawr i weld. Oedden ni, mae'n amlwg bod ni wedi ymarfer a chwarae'r gama mor aml. Roeddwn ni'n ymddiried yno fe, a roedd e'n ymddiried yno fi. A oeddwn ni ddim yn gweld yn gilydd, o'n i'n ddyn teulu prysur iawn yn gweithio ar y cyfryngau, a oedd e'n gwneud ei waith yn fideo naw. Ond ethon ni mewn i'r stiwdio, oherwydd bod y gan yma wedi bod yn rhan o'n bywydau ni ers 4 blynedd. Be wnaethon ni oedd recordio fersiwn byw ohono fe, llais a piano. A roeddwyd y fideo allan ar fideo naw. Ymddangosodd e ddim ar y fideo, oherwydd dyn tu ôl i'r yn y cefndir oedd ond oedd e'n arlunydd eithriadol o amryddawn efo fy nghaneuon ni. Oedd e'n rhoi cyd-destun a falle ffram o gwmpas nhw. So, dyma y byffin mwyaf yn y byd. Ond Emyr sy'n chwarae piano yna fe. A wnaethon ni mewn 10 munud. Wel, na, mewn 5 munud. Wnaethon ni stelawd. Dwi'n meddwl i ni ymarfer. Falle bys pobl oedd Geraint Jarman o rownd gwmpas y stiwdio. Wnaethon ni fewn. A wnaethon ni yn syth. A gallwch chi ddim fod wedi cael fersiwn gwell. Mwy pwerus. Oedd e'n gwybod yn union pryd i ddistewi. A pha nodau i chwarae. A mae Daf D wastad yn dweud wrtho fi pan dwi'n i weld e, unwaith bob 10 mlynedd. Dyma un o'i hoff ganeuon e yn y Gymraeg. Gradd da. Doedden ni ddim yn fodlon just i ddysgu. Plant yn gweithio ac yn cysgu. Tyfod y well bob
back. Just kind of gig, rhwng dy gysau, rhwng dy gysau. Doeddwn ni ddim yn fodlon I wynebu. Y ffaith I mi gam yn ddwyn, y ffaith I mi bechu. Nawr dwi fel plentyn bach heb dy ganau. Yn llyncu gwenwyn fy sloganau. Buffin mwy yn y byd, buffin mwy yn y byd, buffin mwy yn y byd, rhwng dy gysau, rhwng dy gysau, rhwng dy gysau, rhwng dy gysau. Rhwng dy gysau. Ambell waith dwi fel crwt, ambell waith dwi fel dyn, cynulleidfa Gymraeg yn anatîn. So, gwrando ar hwnna nawr, dwi jyst yn meddwl, wrth wrando ar betiau phobl, sef cyn I fi recordio hwn, nes I wrando ar betiau phobl, recordiwyd yn 2000, a then sôn am y cyfnod yma fel lle oedd gymaint o bobl greadigol yn recordio music. O'n i'n ddiolchgar felly I deithio yn y fan goch gyda fe a Dico ag Emo. Just yn byw y bywyd coleg, oedd cerddoriaeth yn rhan amlwg ohono fe. Roedd yr ysbryd yn bod ni, Siencyn Trempyn, yn sefyll allan oherwydd doedden ni ddim yn perthyn I trend. Roedd Dafydd yn ffarmwr, roedd Dico yn ddrwmwr oedd wedi dysgu hun I ddrymio ac wedi gwella. A oedd Emo yn glido ni at ei gilydd. Wel, fi oedd y glid, ond fi oedd y dynamite hefyd, siwr o fod. Ond oedd gennau gymaint o frwdfrydedd I recordio'r stwff ma ac I chwarae'n fyw. So, mae'r gan ma yn o ran geiriau yn adlewyrchu'r holl oedd wedi digwydd rhwng fi a y tri arall yn y band. Ond diolch beth, mae e fel, gan bod fi'n fan o Genesis, mae o fel Peter Gabriel a Phil Collins yn canu gyda'i gilydd ar ôl I Peter Gabriel adael. So, o'n I mor falch bod, o'n i'n meddwl am hwn nawr, mae e wedi canu ar y gan hon yn fyw a ymddangosodd ar dyledu. Gadewch ni glywed y gweddill. Dwi ddim yn bwysig, mae 'na bethau gwell na deud wrth y canwr eidi ddim yn bell, na deud wrth y canwr. Buffin Buffin mwy yn y byd, Buffin mwy yn y byd, dwi'n dy gysau.
A oedd hwnna yn gwbl fyrfyfyr mewn 5 munud. Dwi ddim yn meddwl i ymarfer ond i heb chwarae fe ers rhyw 2 flynedd cyn hynny. Pryd splitodd Siencyn lan, 87, a chwaraeodd, recordiwyd hwnna yn 1990. A dyna, oedden nhw'n, dwi'n meddwl mai fe awgrymodd bydden ni ddim wedi awgrymu at wel, oherwydd y gair. Ond dyna ni. Diolch ti am. Boes bach. Right. So, dwi'n cofio rhoi caset iddo fe, rhyw 6 mis yn ddiweddarach, oherwydd roedd popeth yn cael ei greu. Roeddwn i'n gweithio i raglen o'r enw y box, a oedd e'n gweithio i raglen o'r enw Fideo Now. A roedd yr diwylliant canu pop tan ddiarol, a roedd fy ngorwelion i chydig yn ehangach, fwy canol y ffordd o rheidrwydd, oherwydd roeddwn i eisiau achub yr iaith Gymraeg. Roedd Emyr yn dweud ar betiau phobl bod eisiau popeth i fod yn yr iaith Gymraeg, neu pobl i fyw i bywyd nhw yn yr iaith Gymraeg, a dyna oedd fy neheuad i hefyd. So, oedd gennych chi 2 ymchwilydd teledu. So, gofynes i iddo fe, o'n i'n stryglan siwr oed, cos o'n i'n ddyn teulu, ddim digon amser i roi fy ngrefft fel petai. A wedys i wrtho fe, dwi wedi recordio cneuon ma'r caset, nid i ddewis un, please, a dyma be ddewisodd e. Ond o'n i ddim yn gwybod be oedd e'n mynd i wneud efo fe. Just am ysbryd, cadw credit trwydd y pen, cyrraedd y llog, y gwcwyr canghellor a mae'n canu clychau gog, mae'r clychau oll yn seinio, yn ofyn am y pres, y gwcwyr canghellor dan ei gesel man am ges, mae'r ces yn siancael niddau am y ffyniant fisgal ffug, dwi am weiddio rybydd nawr a dwi'n siŵr o fynd yn gryg, dwi'n ffordd o'n felys, gorffen o'n chwerw, dwi'n ffordd o'n felys, gorffen o'n chwerw, yr hyn sy'n bwysig yw, beth sy'n gynnon ni heddiw, beth sy'n gynnon ni heddiw. Nes i ddim rhoi writing credit i Emyr fyna, na Neil White, ond fwy felly i Emyr oherwydd fe sgwennodd hwnna, siwr o fod. Ie. Dwi'n 99% sure. Whoops. Dwi ddim yn meddwl bod e'n bodoli cyn iddo fe wneud e. So dyna'r sioc ges i, bod ganddo fe'r weledigaeth ar adnoddau i droi fy acoustic guitar strymu yn gynhyrchiad gyda Neil White, a fe yn chwarae trumped arno fe. Beautiful. Hollol beautiful. Ysbryd newydd sban, spend, mae fi rwy'n o'r hi, chwyd o'n maf ym mhen a'r taliadau am y tŷ. Felly beth sy'n gynnon ni ar ddiwedd 19, bwyslais ar yr hunan a sut i ysgwyd llaw, gyfgendar wrth i'n lledu rhwng y bach a rhwng y
ar y llawr. Golau llach a dolyg, sgleinio yn y stryd. Fan daliad wedi dwgyd, Iesu bach o'i gred. Y doctor psychiatryddol yn cynghori ar y sgrin. Tu ôl i'r tinsel coch, mae pawb yn ofnus ac yn flin. Dyfodol yn felys, goffennol yn chwerw. Dyfodol yn felys, goffennol yn chwerw. Y hyn sy'n bwysig yw, beth sy'n gynnon ni heddiw. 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 O'n i'n trio croesi'r ffordd i gyrraedd ochr arall y stryd, mwyn mynd am henaid pydredig yn ôl i'r capel lleol. Sbies i'r dde ac i'r chwith. Mae'n cael welys i oedd ceir yn dod o'r ddau gyfeiriad. Duw, meddyliais, ble wyt ti nawr? Does na'n byd yn mynd i newid yn y byd yma. Mae rhaid i mi llnau fy enaid a gobeithio daw'r Iesu yn ei ôl. So, wrth fi glywed hwnna nawr, dwi'n sylweddoli roedd criw byw yn fyrlymus ac yn awyddus i hwyluso a roi llwyfan i bobl fel fi a nifer fawr o artistiaid eraill. A Emyr yn cadarnhau hwnna ar betiau phobl yn dweud bod e ddim yn gadael y swyddfa nes iddo fe gael sicrwydd mai fe oedd y dyn am y job. A oedd e'n hyfryd i gael rhywun oedd yn mor awyddus a brwdfrydig i hyrwyddo pethau creadigol. Roedd llawer o bobl creadigol ar y pryd. A mae fe'n dweud ar betiau phobl pa mor siomedig oedd e yn ymdrechion S4C yn 1982 ac ymlaen i arloesi a symud ymlaen mewn ffordd gwreiddiol. Ond yn sicr fe roddodd e lwyfan, fe a Geraint Jarman a Mr Schofield a pobl eraill. Andy Bryce, ie. Roedden nhw'n griw da oedd yn sicrhau diwylliant amgen. A mae'n iawn, fe Betty High phobl yn dweud, Betty George yn dweud bod pobl yn hoffi beirniadu, ond ar yr amod bod chi'n beirniadu ac yn creu. Mae hwnna'n ddau bositif, beirniadu'n adeiladol ac yn creu, yn lle cwyno'n negyddol a pydru. So diolch i Emyr am hynny. Newn ni wrando ar y gweddill. Gonna need help.
So, dyna ni, oedd hwnna'n special iawn i... un peth oedd wedi dweud ar betiau phobl. Oedd e'n gwybod bod e'n mynd i farw, oedd e'n derbyn bod e ddim yn mynd i fyw am byth. A mae yna gan sy'n dilyn hwnna o'r enw. Sy'n dilyn... siŵr o farw. Dwi wastad yn meddwl, be fydde wedi digwydd petawn ni wedi cario ymlaen efo'r band. Gaws ni gymaint o hwyl. Ar y pryd oedd y cyrff yn chwarae gigs, a oedd Tunnel Tywyll yn chwarae gigs, a oedd yr Anrefn yn chwarae gigs. Oedd ni gyd yn cwrdd ar faes yr Steddfod, a oherwydd bod fi mor ragfarnllyd fy marn ac yn gegog ar y llwyfan, oedden ni'n neud gelynion dyfynodau yn hawdd iawn. A dwi wastad yn meddwl be fydde wedi digwydd petawn ni wedi cario ymlaen. Yn sicr bydde bywyd wedi bod yn wahanol, bydde. Ond roedd gennau fab Tommy ar y pryd. Oedd yn 87. A fe oedd yn holl bwysig. A wrth feddwl am hynny nawr, dwi'n estyn fy nghydymdeimlad at Arthur yw'r mab, a dwi'n cofio enw'r ferch, ond Ffion yw ei wraig, dwi'n estyn fy nghydymdeimladau dwysaf at y teulu. A gobeithio bod hwn bod chi'n gweld bod hwn yn dod o fyna. So dwi eisiau gorffen gyda chan noten 91 nath e recordio can arall ar gyfer fideo nath orffen lan ar y caset recordiwyd gan fy ngrŵp ar y pryd, Byd Newydd. A mae'n dweud fan hyn, Emyr Glyn Williams, piano a cymbalau. A recordiwyd hwnna'n 91 yn studio Gorwel o hyn. Dwi'n cofio fe'n dweud wrtho fi, dys neb yn neud pethau fel hyn. Dys neb yn neud pethau fel hyn. A unwaith eto, dwi'n mor ddiolchgar bod e'n fy annog i yn ddistaw bach. Pan oedd gennym ni gymaint o bobl yn dweud hen stager neu beth bynnag, neu bo fi'n. Oedd e'n dweud dys neb, a mae wedi sgwennu pethau caredig amdano fi. Oedd yn dangos bod yn perthynas ni wedi ei wreiddio mewn profiadau iach, egniol, creadigol. So dyma ganodd y piano ar hwn, a dwi'n cofio fe yn y studio efo Gorwel Owen yn crasio'r cymbalau yma. A mae hwnna i fi, hoffwn i orffen efo hwn, yn dangos beth oedd Emyr. Roedd e'n gweld pethau cynnil yn y celf yn gwybod beth i wneud a phryd i wneud e. A mae hwnna'n ddelwedd effeithiol i fi i ddweud diolch, da iawn am crasio'r cymbalau pan oedd angen crasio'r cymbalau. Gobeithio fydd hwn yn gweithio. Coffi cryf a geiriau chwerw, lag y melys, ignorance and pretentiousness. Ymhell o fi, dy dyn cyffredin, daw Christi a reality yno. Ei chwys yn batgoffa o bedwyr mor gan gwleidyddiaeth cryno, mor eang ac mor glir. O endistawrwydd, a wedyn gwynestrwydd, a chlai drws cefn, ac agor y ffridd.
o'n i'n dau. Rhaid lleddwi hon a siarad blaen. Hei bo, ti'n yngharu i. Mae'r drws yn agor, mae Christine canu. Ydw rwy'n dy garu di. Ydw rwy'n dy garu di. Ond mae bywyd yn fwy na chariad. Mae rhannu yn rhan o fywyd ac mae cariad yn golygu rhannu. Wel dyna ni, rwy'n dy garu. Pythefnos wedyn, noson stormus, aros I mewn I wylio'r sul, a sioe gelfyddyd arall. Gwyddelod crom, moel cerddorol, fan y men. Si'n neud o Connor yn trafod music a'i cynefin. Y Cymru adre yn y coleg, yn yfed Guinness, y freuddwyd utopian. Cysylltiad Celtaidd bond I grybwyll, the Irish Club yn rhecas newydd I'm etifeddiaeth byr. Saesneg gwyrdd a chrag romantis ffug a dyma fi, y mongrel dof yn talu treth a gofyn am fwy nag un peth o fewn un gan. A chwarae teg I Christy Moore, Gwyddel Cryd, cwrdd status yn herio'r norn, a propaganda glas. Mae bywyd yn fwy na chariad, mae rhannu yn rhan o fywyd a mae cariad yn golygu rhannu. Wel dyna ni, rwy'n dy garu, mae bywyd yn fwy na chan. Mae dianc yn rhan o fywyd ac mae canu yn fodd I ffoi. Felly baglan gloi yn dy flaen goodbye. Mae bywyd yn fwy na chan. Christy Moore ar y lesio, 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 oh oh, Christy Moore ar y lesio. Mae bywyd yn fwy na chan. Diolch yn fawr am wrando. Cydymdeimladau i'r teulu a'r ffrindiau. Emyr Glyn Williams, diolch ti.